Muswati uli choices como tu sisters como tu asinene. Jo monto gerete nkabo morandia Joyce. Igare kumbwa tokoboko ungiro bokoreri. Echume yemo magorobe yemo Friday toko gendo borandia. Joyce gante beti ganje to guturuka marieta mayanga ya abaisia ba mwambwa tesu borandi. One Friday ya gante vinga ya obona buo enere safari ya nayo moerio togo koranaye na nyorire omumuro motambe kuruboge tutu ali okonyoma wono twatiganire ningende bwone kero era ni atoka akinire muno moisikumia na ncha koira na sende onginyorie kinginante betie inga anko nayo kombwata ni Nyangi ninje nkorentere omumura na nyorire kurunya kongali omutambe omonyerere buyaiga kana amondetera era ni agante binga anko to twaro bosoku bogo kwana na inche amangana yenyuomo gona go chorete ontebia manganonsi kabo mosibore ombwatani Nyangi biya kabwatani abana be Nyangi nyansu ngatkagera ngamba menye miaka menge murigererie program esiraga asira at 35 years so painful lakini musubati na makoyone abachukuru bali twatigerwa the Lord will take care of them oyo me size na bera be ya Ellen oyo nde size na bera be ya Ezra abana balia chikorera cheito twabatigira abana balia mubalere bia we will be visiting them in the name of Jesus. Get the point. Take a step forward.